Guys, welcome to the Tech Naga channel. This is Kasan Naga. I hope some manu bhal ase. So, aji la video to apni khan ke ekta advice nohole alert dibole mon ase. Kile mane ajikali dunia to sob technology la opor te ase. Technology te koise koile tate chor manu kun ase koile hackers khan thake. Aru secondly, physically te koile physical la chor manu bi alag thake. So, etu opor te apni khan ke kobole mon thaka to, ami khan phone to kini loi hoile bi phone la system to ki ase, manu cholai ase na chola nai, manu hack kori ase na kora nai, ami khan najane. Phone to use kuri ase, aru manu ki kuri ase, ami khan nubuje. So, etu opor te ami aji apni khan ke kobole mon thaka to, apni khan kina janibo, apni la phone to hack hoise na hua nai, nohole manu cholai ase na chola nai. So, please, morom ba skip nokori na bhal para sabi, aru para tak ami apni khan ke bujabole koshish koribo. Please like, share and subscribe kori di. So, let's start the video. So guys, yate etia phone screen te ahi kena ase. Phone screen te aha piche te apni khan ke kobole mon thaka tu jabi, direct jai kena apni la setting te jabi. Setting te ja piche te apni khan search koribi device. Admin. So, yate apni khan dikhi ase, device admin apps koi kena ase. Etu toh apni la device la, apni la phone la ase. Yate apni la phone la device, find my device, aro yate ami la phone chola laga etu Poco launcher ase. Ami Poco phone cholai ase. Toh etu duita ase. So, etu duita toh yate off hi ase, hoile bi etu toh eku nohoi. Etu company nohole apni la phone setting te para thake. So, yate apni khan la phone te extra, yate ene extra device la naam olai kena thakishe koile, apni delete nohole off kori dibi. Kile mane etu phone, apni la phone toh hack hoi ase koina apni jani jabo. So, aji la video toh imani hobo. So, please morom ba like, share aru subscribe kori dibi.